Таатта, Чурапчы, Уус Алдан уонна Томпо улуустарыттан барыта 307 оҕону түмпүт конкурс үс күн устата тигинэччи барда. Бу тухары тэрээһини төрөппүт сүпсүлгэнэ, салайааччы сатабыла уонна эбээ, эһээ долгуйуута арыаллаата. Былырыын тэриллибит Дьэргэлгэн ансаамбыл оҕолоро Кыыс Амма айылҕатын, кэрэтин кэпсиир үҥкүүлэринэн дипломант аатын сүктүлэр. Бу чычымах оҕолоро бары наһаа талааннаахтар, ис-истэриттэн бары наһаа үчүгэйдик баҕаран туран дьарыктаналлар. Ол курдук миэхэ бүһүнтэн тахха оҕо сылдьар, ити бүгүн 33 оҕону аҕала сылдьабыт. Ырыа түһүмэҕэр туора күөл оҕолоро чахчы да таһыччыларын көрдөрдүлэр. Норуот ырыата буоллун, эстрада буоллун, хайа да хайысхаҕа толоруулар көрөөччү биһирэбилин ылыан ыллылар. Салайааччы Геннадий Васильев бэлэмнээн аҕалбыт отучча оҕотун быыһыгар бэйэтин уола иккилээх Эльдар эмиэ баар. Мами пинка, мами пинка, я а ю here I am, here I am, do you do? Тобу балтара саһаттан ыллыыр бэйэтэ. Аты бэйэтэ сылдьан дьиэтигэр ыллыыр. Мультиктары көрөр дэбби. Онно мультиктары көрөн баран ол ону үтүктэ. Быйылгы сүрбэ иккис конкурс гран-притын Ытык Күөл үөрэнээччитэ Алина Щукина ылла. Оҕо сааһыттан ырыа аргыстаах кыыс бу конкурска бэһис кылаастан кыттар. Үөрүүтүн, иэйиитин ырыанан тиэрдэр кэрэчээнэ кыыска бу дьоро дьоллоох түгэн дьулуспут үрдүк үөрүүтүн аҕалла. Ырыа мин олохпор наһаа улахан суолталаах. Мин хомойдохпуна, туох эрэ хатамматаҕына ыллаатахпына, ол хомолтон барыта ааһан хаалар. Онно мин ырыаны таптыыбын, онно ырыанан дьоллоохпун диэх баара. Бу курдук бииртэн биир чаҕылхай дьоҕурдаах оҕолор оҕо саас кэрэ күннэрин уруйдуур бастыҥ түһүлгэни бэлэхтээтилэр. Жанна Бурмистрова, Парасковья Татаринова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.